Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑвна ӗҫре тупни чи пысӑк телей. Республикӑри социализмла ӗҫ геройӗсем пирки электронлӑ кӑларӑм тухрӗ. Кафере пӑтӑ та тутлӑрах. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садӗнче пӗчӗкскерсене апат культурине вӗрентеҫҫӗ. Инкек сӑлтавӗсенчен пӗри – ӳсӗр водитель. Ҫул ҫӳрев инспекцийӗн ӗҫченӗсем черетлӗ рейда тухаҫҫӗ. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура хаксем ӳсмен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канаш хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗ, вырӑнти тӗп пасарти лару-тӑрупа паллашрӗ. Пасарта ял хуҫалӑх продукцийӗ ҫителӗклӗ. Аш-какай, пыл, юр-вартан тунӑ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ. Вӗсене пурне те хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ. Суханӗ килте тоже? Сухан тоже килте. Вӗт хамӑрӑн местный. Вӑйлӑ ӗҫлетӗр ҫӗр ҫинче? Ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, ялта ҫуралнӑ вӗт. Кампа ӗҫлетӗр? Атьсемпе? Аттесемпе, родительсемпе ӗҫлетпӗр. Ҫӗр лаптӑкӗ мӗн чухлӗ? 50. 50 сотый? 50 сотый, ага. Арендана дополнительно А? Аренда Дополнительно аренда пур, выльӑхсем валли утӑ, тетпӗр. Ҫӗрпайӗпе, да? Да, Ҫӗрпайӗпе, ага. Михаил Игнатьев «Локомотив» стадиона та ҫитсе килчӗ. Халӗ шӑпах кунта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Футбол площадкине ҫӗнӗрен тума. Малтан шыв тӑнӑ пулсан, выляма йывӑр пулнӑ пулсан, халь искусствӑллӑ покрытие пулать. Ҫавӑнпа кунта футбол выляма лайӑхрах та лайӑхрах пулать. Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫурт тӑррине тата чӳречесене улӑштарнӑ. Ҫулсерен ача шучӗ ӳсет. Ҫавна май вӗренӳ вырӑнӗсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫӗнӗ корпус хута яма палӑртаҫҫӗ. Унӑн проектне хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Пӗлӳ пахалӑхне те ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Хутсемпе кӗнекесем вуласа ларнипе ҫеҫ мар, профессире ӗҫлеме пӗлнине те кӑтартмалла. Ҫавна май вӗренӳ учрежденийӗ ҫӗнӗ йышши вӗренӳ хатӗрӗсем туяннӑ. Канаш хули малашне мӗнле пулассине вара администрацинчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен съездне Муркаш районӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртес тесен пурин те тӑрӑшса вӑй хумаллине палӑртрӗ унта. Шкул ялта е хулара вырнаҫни пӗлтерӗшлӗ мар. Пӗлӳ ҫурчӗн пурнӑҫ таппипе пӗр тан утмалла. Чӑваш Енри шкулсем ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗни пысӑк ҫитӗнӳ. Шкул ачисем Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссенче мала тухаҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлекен чи ӑста педагогсем халӗ республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ грантне илеҫҫӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче пурлӑхпа техника базине ҫирӗплетесси малашне тӗп тӗллевсенчен пӗри пулӗ. Ҫавна май хыснаран укҫа-тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Кӑҫал та ҫак ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе 13 миллион ытла тӗрлӗ бюджетран уйӑрнӑ тата эпир унпа активлӑ усӑ куратпӑр. Ҫавӑн пекех район бюджетӗнчен тепӗр 6 миллион тенкӗ, ҫав хушӑрах район бюджетӗнчен те 6 миллион тенкӗ. Икӗ шкулта спортзалсене ҫӗнӗрен ремонт турӑмӑр. Пилӗк шкулта тата тепӗр икӗ шкулта ҫак ӑшӑ туалетсем туса пӗтермелле пирӗн. Ҫавӑн пекех пилӗк юлашки пилӗк ҫул хушшинче ултӑ площадь мода котельнӑй тунӑ пулсан тепӗр ҫак кӑҫал ҫиччӗмӗшне тӑватпӑр Ҫатракасси шкулӗнче. Ҫавӑнпа та ҫаксем мала туса пымалла. Пирӗн тӗп задача шутлатпӑр пирӗн ачасем лайӑх хӑтлӑ шкулсенче вӗренччӗр тесе. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче вӑрманҫӑсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансем Вӑрнар районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене Иван Моторин премьер-министр саламларӗ. Вӑрман Чӑваш Ен территорийӗн 32 процентне йышӑнать. Ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне упрасси кашнин тивӗҫӗ. Паян вӑрман отраслӗнче ҫӗр-ҫӗр ҫын тӑрӑшать. Асӑннӑ тытӑмра вӑй хуракансене саламланӑ май республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин шаннӑ тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн вӑрманҫӑсене тав турӗ. Чи тӑрӑшуллисене Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗмӗрлери вӑрман хуҫалӑхӗн пуҫлӑхӗ Юрий Котейкин пулчӗ. Вӑрман хуҫалӑхра ӗҫлекен ҫынсен профессийӗ вӑл питӗ хисеплӗ тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа ҫамрӑксене чӗнсе каласшӑн пирӗн пата вӑрмана хуҫалӑхне ӗҫлеме килме. Ну, кунта ӗҫ укҫи сахалтарах тесе калама пулать. Но ӗҫ укҫине у нас ӗҫлесе илме пулать. Малашне пирӗн халӗ Чӑваш Республикинче бюджет учреждени туса хунӑ хыҫҫӑн ҫав ӗҫ укҫине хӑпартма, ӗҫлеме тата аталанса пыма пулӑшать тесе шутлама пулать. Вӑрманҫӑсен сивӗре те, шӑрӑхра та ӗҫлеме тивет, тепӗр чухне вун-вун ҫухрӑм иртмелле. Кун пек ӗҫре ҫирӗп сывлӑх кирлех, спортпа туслашма тивет. Ку енӗпе хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем уявӑн иккӗмӗш пайӗнче спартакиадӑра кӑтартрӗҫ. Ӗҫре кӑна мар, спортра та вӑрманҫӑсем хастар пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ӗҫ паттӑрӗ пулма йывӑр-и тата ҫак ята тивӗҫес тесен мӗн тумалла? Ҫакӑн пирки паянхи студентсем ӗҫ геройӗсенчен хӑйсенчен ыйтса пӗлме пултарчӗҫ. Тӗлпулу наци библиотекинче иртрӗ. Кунта ӗҫ ҫыннисем Чӑваш Ен мухтавӗ электронлӑ кӑларӑма пахаларӗҫ. Ӑна наци библиотеки истори архивӗпе пӗрле хатӗрленӗ. Таисия Афанасьева училище хыҫҫӑн Шупашкарти пир-авӑр комбинатне килнӗ. Кунтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Наградӑсем пирки нихӑҫан та шутламан, вӗсем мана хӑйсемех шыраса тупнӑ тет вӑл. 10 ҫулта 23 ҫулхи плана пурнӑҫланӑ пир тӗртекен. Субботниксен вӑхӑтӗнче темиҫе ҫыншӑн та ӗҫлеме тивнӗ. Чи пысӑк кӑтарту – пӗр вӑхӑтра 4664 йӗкене пӑхса тӑнӑ вӑл. Ку ахаль кунсенчен икӗ хут ытларах. Ӗҫе юратмалла. Хӑвӑн ӗҫне тата ытти ҫамрӑксене те вӗрентмелле. Ҫип арлакан машинӑсем ӗҫлемесӗр ларнӑ. Пире вӑл чуна ыраттарнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ытларах пысӑк нумайтарах машинӑсемпе, нумайтарах станоксемпе ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Цех планне, фабрика планне, комбинат планне тултарма чунтан, чӗререн хавхаланса ӗҫленӗ. Таисия Афанасьевӑна тата республикӑри 70 ытла социализмла ӗҫ геройне ӗҫ ҫыннисем Чӑваш Ен мухтавӗ электронлӑ кӑларӑма кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне кунта ӗҫ мухтавӗн Хисеп кӗнекине кӗнӗ ҫынсем пирки каласа панӑ. Ҫак изданире 203 ҫын пирки информаци пухса хатӗрленӗ. Кунта архив материалӗсем те пур, пичетре пичетленсе тухнӑ материалсем те, унсӑр пуҫне библиографи те пур. Ҫак информаци тӗплӗ те пӗтӗмӗшле тесе калама эпир пултараймастпӑр. Интересленекенсемшӗн вара вӑл чӑнах та пулӑшу пулса тӑма пултарать. Калӑпӑр, кунта Вӑрнар районӗнчи Кольцовка ялӗнчен 12 ӗҫ геройӗ тухнине пӗлетпӗр. Вӗсенчен пӗри Николай Суров ҫак ята 19 ҫулта тивӗҫнӗ. Вӑл кашни гектартан 34 центнер тыр-пул илнӗ. Вӑл вӑхӑтшӑн пысӑк кӑтарту. Юратса професси суйласан ҫеҫ ӑнӑҫу пулать. Ҫак ҫынсен тӗслӗхӗ те, презентацие килнӗ хӑнасем те ҫак шухӑша палӑртаҫҫӗ. Электронлӑ кӑларӑма 1991 ҫулччен хисеплӗ ят илнӗ ҫынсене кӗртнӗ. Ӑна хушса пырӗҫ. Ҫавӑнпа та кам пӗлет, тен, ҫак хисеплӗ йыша паян тӗлпулӑва килнӗ ҫамрӑксем те лекӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Адушкин. Ӑҫта ҫӗҫӗ выртмалла, хӑш савӑтпа мӗн ҫиме юрать? Сӗтел хушшинче мӗнлерех ларса апатланмаллине ачасем садикрех вӗренеҫҫӗ. Ӑна валли Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садӗнче кафе уҫӑлчӗ. Кафе уҫӑлни кулленхи апат улшӑннине пӗлтермест. Вӑл малтанхи пекех усӑллӑ, мӗнпур витаминсемпе микроэлементсене шута илсе хатӗрленӗ. Анчах яланхилле хӑнӑхнӑ апата паян ҫӗнӗ пӳлӗмре пама хатӗрленеҫҫӗ. Поварсем мар, пӗчӗк официантсем. Хӑйсемех чашӑксене яшка яраҫҫӗ, сӗтел ҫине лартаҫҫӗ. Меню тӑрӑх паян борщ, ашпа ҫӗрулми нимӗрӗ тата витаминлӑ салат. Хальлӗхе кунта алӑ ача апатланма пултарать. Паян пӗчӗкскерсем сӗтел хатӗрӗсене тӗрӗс хума вӗренчӗҫ. Килте те ку йӗркене пӑхӑнса ҫийӗпӗр, атте-аннене те пулӑшӑпӑр, теҫҫӗ вӗсем. Кафене воспитательсем пуҫарнӑ. Хула администрацийӗнчен пӗр миллион тенкӗлӗх гранта тивӗҫнӗ. Кунтах тӗрлӗ мастер-классем, уявсем ирттерӗҫ. Паян акӑ Даниил Краснов ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Шӑпӑрлан тӑватӑ ҫула ҫитнӗ. Ӑна саламлама ушкӑнӗпех пухӑннӑ. Уява аниматорсем ертсе пыраҫҫӗ. Выляса савӑнма усӑллӑ сӗткенсемпе пуян бар та, караоке те пур. Ача-пӑча садикӗнче кафе уҫӑлнӑшӑн эпӗ питӗ хавас. Ман паян ывӑлӑн ҫуралнӑ кун пулчӗ. Питӗ килӗшрӗ пире. Ҫак кафере ачасем пӗчӗкренех апат ҫиме культурӑпа вӗренеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ку тӗслӗхе ытти садиксенче те пурнӑҫа кӗртессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ӳсӗр водительсене пула республикӑра 142 авари пулнӑ, 38 ҫын вилнӗ. 171-ӗн сусӑрланса больницӑна лекнӗ. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе полици ӗҫченӗсем тӗрлӗ рейд ирттереҫҫӗ. Канмалли кунсенче вӗсенчен пӗри ӳсӗр водитель ятпа иртӗ. Ҫул ҫӳрев инспекцийӗн ӗҫченӗсем кашни районпа хула урамӗсене тухаҫҫӗ. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре руль умне эрех-сӑра ӗҫсе ларакансен йышӗ чакмасть-ха. Чи хӑрушши – ӳсӗр водительсем ним айӑпсӑр ҫынсене инкек кӑтартаҫҫӗ. Енчен те эсир руль умне ӳсӗрле ларнӑ водителе куртӑр пулсан ҫул ҫӳрев инспекцийӗн дежурнӑй чаҫне 24 07 70 номерпе шӑнкӑравламалла. Автомашина маркине, тӗсне, патшалӑх номерне тата вӑл хӑш еннелле ҫул тытнине пӗлтермелле. Спортпа ӗҫ яланах юнашар теҫҫӗ Шупашкарти электротехника хатӗрӗсем кӑларакан пӗрлешӳ ӗҫченӗсем. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр вӗсем спорт тумӗсем тӑхӑнса Олимпийский стадиона пуҫтарӑнчӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансене республика Пуҫлӑхӗ те саламларӗ. Спортпа туслӑ ҫын, паллах, сывлӑхпа та ҫирӗп, чунпа та пуян. Ҫавна шута илсе АБС электроӗҫченӗсем кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут спартакиадӑна пуҫтарӑнчӗҫ. Питӗ нумай килнӗ спортсменсем те, ҫавнашкалах питӗ нумай килнӗ куракансем, ҫавнашкалах хӑйсен ачисене илсе килнӗ паянхи куна. Ку питӗ вӑйлӑ пулӑм, вӑл пурне те савӑнтаракан пулӑм тесе каласшӑн эпӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӗсем энерги ытларах илнӗ хыҫҫӑн ӗҫлеме каяс станок патне завода ӗҫӗсем те кал-кал лайӑх пулса пыраҫҫӗ тесе каласшӑн. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем чупса, ишсе, волейболла, футболла выляса пӗтӗмпе ҫичӗ спорт тӗсӗнче ӑмӑртрӗҫ. Тупӑшу самай хӗрӳ пулчӗ. Мала тухакансене дипломсемпе парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Вырсарникун Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртӗ. Республикӑра 900 000 ытла ҫыннӑн суйлава хутшӑнма ирӗк пур. Ирхи 8 сехетрен пуҫласа 8 сехетчен 1183 суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Раҫҫейре Патшалӑх Думин суйлавӗ иртӗ. Унсӑр пуҫне 38 регионта вырӑнти парламент депутачӗсене суйлӗҫ. Тӑхӑр субъектра регион пуҫлӑхне. Республикӑри сасӑлав йӗрки пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Республики ытти регионпа пӗрле Раҫҫей Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнать. Парламентра пурӗ 450 депутат. Вӗсен ҫуррине парти списокӗпе палӑртӑпӑр. Урӑхла каласан, уйрӑм кандидатшӑн мар, партишӗн сасӑлатпӑр. Тӗп суйлав комиссийӗ 14 парти списокне регистрациленӗ. Вӑл шутра «Родина», «Коммунисты России», «Российская партия пенсионеров», «Единая Россия», «Зеленые», «Гражданская платформа», ЛДПР, Партия народной свободы, Партия роста, Гражданская сила, Яблоко, КПРФ, Патриоты России, Справедливая Россия. Бюллетеньсенче вӗсем шӑпах ҫакӑн пек йӗркепе пулӗҫ. Ҫапла майпа ҫак бюллетене Раҫҫейри кашни суйлавҫӑ илӗ. Партисен Патшалӑх Думине лекес тесен сасӑсен 5 процентне пухмалла. Тепӗр 225 депутата вара пӗр мандатлӑ округсемпе палӑртӑпӑр. Ку партисен мар, уйрӑм кандидатсен тупӑшӑвӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем хӑйсем тӗллӗн суйлава хутшӑнма пултараҫҫӗ, партисем те хӑйсен кандидатне тӑратма пултарнӑ. Округсене суйлавҫӑсен шутне тата субъектсен чиккисене шута илсе йӗркеленӗ. Чӑваш Республикинче икӗ округ. 37-мӗш Канаш округӗ, унта Шупашкар хулин Калинин районӗ, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем, Патӑрьел, Канаш, Куславкка, Комсомольски, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Тӑвай районӗсем тата Шупашкар районӗн темиҫе ял тӑрӑхӗ кӗрет. Суйлавҫӑсен 10 кандидатран пӗрне суйламалла пулӗ. Вӑл шутра Александр Капитонов, Партия роста, Владимир Михайлов, Родина, Дмитрий Сорокин, Гражданская платформа, Антон Трефилов, Коммунистическая партия Коммунисты России, Григорий Данилов, Коммунистическая партия Российской Федерации, Константин Степанов, ЛДПР, Дмитрий Семенов, Партия народной свободы, Валерий Павлов, Патриоты России, Антон Сапрыкин, Яблоко, Анатолий Аксаков, Справедливая Россия. 38-мӗш округа Шупашкар хулинчи Мускав тата Ленин районӗсем, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисем, Улатӑр, Элӗк, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Етӗрне тата Шупашкар районӗн пӗр пайӗ кӗрет. Кунта пурӑнакансене суйлав участокӗнче 13 хушаматран тӑракан бюллетень парӗҫ. Вӑл йышра: Леонид Черкесов, Единая Россия, Михаил Горбатин, Партия роста, Нина Рылеева, Родина, Александр Голицын, Гражданская платформа, Сергей Шулятьев, Коммунистическая партия Коммунисты России, Валентин Шурчанов, Коммунистическая партия Российской Федерации, Сергей Белобаев, ЛДПР, Владимир Майоров, Партия народной свободы, Андрей Кулагин, Патриоты России, Владислав Аркадьев, Яблоко, Олег Николаев, Зеленые, Олег Николаев, Справедливая Россия, Олег Николаев, хӑйне уйрӑм кандидат. Пӗр мандатлӑ округсемпе Патшалӑх Думине чи нумай сасӑ пухнӑ пӗрер ҫын лекӗ. Ҫапла майпа республикӑри суйлав участокӗсене килекенсем Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнма икӗ бюллетень илӗҫ. Урӑх вырӑнта сасӑлама удостоверени илнисене вара округ чиккинчен тухсан парти списокӗллӗ бюллетень ҫеҫ парӗҫ. Патшалӑх Думин суйлавӗ халӑхӑн кирек миҫе проценчӗ хутшӑнсан та иртнӗ шутланать. Чӑваш Енре пӗрлехи сасӑлав кунӗнче республика парламентне те ҫӗнетӗпӗр. Суйлав йӗрки ҫавах. 44 депутатран ҫуррине парти списокӗпе, тепӗр ҫуррине пӗр мандатлӑ округсемпе палӑртӑпӑр. Пӗрлехи списокпа ҫичӗ парти сасӑлава хутшӑнать. Партия пенсионеров за справедливость, ЛДПР, Справедливая Россия, Единая Россия, Патриоты России, Коммунистическая партия Российской Федерации, Яблоко. Пӗр мандатлӑ йӗркепе суйлав ирттерес тӗллевпе республикӑна халӑх шутне кура 22 округа пайланӑ. Пӗрремӗш округ Улатӑр тата Улатӑр районӗ, иккӗмӗшӗ Патӑрьел, Шӑмӑршӑ районӗсем, Комсомольски районӗнчи виҫӗ ял тӑрӑхӗ, виҫҫӗмӗш Вӑрнар районӗ, тӑваттӑмӗш Комсомольски. Комсомольски тата Канаш районӗсен пӗр пайӗ, Елчӗк районӗ. Пиллӗкмӗш Канаш хули тата Канаш районӗнчи тӑваттӑмӗш округа кӗмен ял тӑрӑхӗсем. Улттӑмӗшӗ – Вӑрмар, Куславкка, Тӑвай районӗсем. Ҫиччӗмӗшӗ – Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсем. Саккӑрмӗшӗ – Муркаш, Красноармейски тата Элӗк районӗн пӗр пайӗ. Тӑххӑрмӗшӗ – Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай районӗсем, Элӗк районӗнчи саккӑрмӗш округа кӗмен ялсем. Вуннӑмӗшӗ – Ҫӗмӗрле районӗпе хули тата Пӑрачкав районӗ. Вунпӗрмӗшӗ – Шупашкар районӗ. Шупашкар хулин Калинин районӗ виҫӗ округа пайланать: Завод, Кӑнтӑр тата Хӗвелтухӑҫ округӗсем. Ленин районӗ те виҫҫе пайланать: Ҫӗнӗ Кӑнтӑр, Тӗп тата вокзал ҫумӗнчи округсем. Хӗвеланӑҫ, Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ тата Атӑл ҫумӗнчи округсем Мускав районӗнче вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта икӗ округ – Винокуров тата Юраково. Пӗр мандатлӑ округсемпе 124 ҫын суйланать. Вӗсенчен ҫирӗмӗшӗ – хӑйне уйрӑм кандидатсем, ыттисене партисем тӑратнӑ. Вӑтамран кашни округра тӑватӑ-ҫичӗ кандидат. Суйлав кирек мӗн чухлӗ ҫын сасӑлама килсен те иртнӗ шутланать. Парти списокӗпе вырӑнсем сасӑсен миҫе процентне пуҫтарнине кура пайланӗҫ. Пӗр мандатлӑ округпа чи нумай сасӑ пухни ҫӗнтерӗ. Ҫапла майпа республикӑри пур участокра та суйлавҫӑсем тӑватӑ бюллетень илӗҫ. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр районта тата ял тӑрӑхӗнче вырӑнти депутатсен пухӑвӗсен хушма суйлавӗсем иртеҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.